tino matangi le lei. E suafa man malo Yesu Keriso le ao le kalesia. E whaatalofa ma whaafeiloa ia tuai sa moa le atunu pele le leitai au. Pea fo i o tātou a inga, o wō mai masani. O paanga fo i a tātou wala ata o le TV e whakasa, televisia lo a inga. Pa ia whale tala le lei, whapea pa ia whale atunu. Te au te toa, te au manino, te au manuia i le alofa ma le anga le lei o le atua. Tā alofa, tā alofa lava. O se whapoponga fo i le nei o le tātou por kalame o le ina vivi ia. E peo na masania i au sa taitasi. O le langina o vi inga o le atua, ma whaamanu ina lo na suafa ma malu e lea unoa. I lana pui puinga ma lana leo leonga, i le soifua ma le ola se o tātou atunuu, a mata mai lava i o na au, se ia o atu i o nei. Le fo i o whao popo le isi aso fou, i le alofa ma le anga le lei o le atua. La le fai salamo, le ali ie, e vivi i atu i a te oe mea umana e whaia. Whaafetai atu fo i a te oe o tangata me o tua. E tau taratala atu i la tau i le mamalu o lo malo, ma tau atu lo mana. Ina ia whailo atu i whanau a tangata, ana mea mamana, ma le mamalu mātango fia o lo na malo. O le ato mua atu a tātou pespesenga i le neitai au, i vi inga o le atua o saunia le e whaakasa mai pata i whale lātai, i le whaaman malunga le sunga le whaafeangainga to ina i a sisa, ma le whaletua i a atu lasi Samuel. O si mai ale sila ma le mai moa, lima vi inga o le atua. Oh
e peru lona mata upu sfulu maltasi, au le fai upu sfulu male ono. A o le nei, o lātou nau lava i le nuu e sili o na le lei, o le wha le langi lea. O le mea lea e le maa i le atua i ante i lātou, ina ia ta ua o ia o lo lātou atua. A wā o sau nia e ia le a ai mo i lātou. O lea o sau ni mai le e ka le sia wha potonga ke wisiano sa moa i sa matau, i le taita inga le sunga le wha awhea ngainga i a Julius Frue, ma le whale tua i a Lenny Tali Frue. Sa moa, tūla i mai.
sea mata upo e ono au lona fai upo e tolu. Tātou te leilo fo i o loo tātou tau sisi atu ia i loa lea li. O saunia lona fio atu e pei o le tai hau. E a fio mai fo i o ia ia te i tātou e pei o le ua. E pei o le timu mua mua ma le timu muli muli i le ele ele. Se lau se furu ma le lima vi inga o le atua. Walangi ina ele e whakasa mai si ufanga i fale la tai. Ele taita inga a le sunga le whaafea ngainga ia Andrew lau fiso ma le fale tua ia fale upolu lau fiso. Tani elu mata upo e fitu, a olona foi upo e sfuru malfa. Ua foi na atu ia te ia le pule, male vi inga, male malo. Ina ia au auna ia te ia nu uma, ma atu nuu, ma ngana ese ese. O lana pule, o le pule e faa vau lea. E le mawai atu ia, o lona malo foi, e le faa umatia. Lua se lau, lua sfuru male lima vi inga o le atua, walangi ina le e whakasai mata utu whale la tai.
whaamasinonga lava ia, o le atua lava e ona. Wae le mawhai ona tātou whaamasino i isi o tātou uso a tangata, a o tātou pā upea i taimi maa so umu. Peta lai e sui tangata e to lua sa te talo, o le au la fonga ma le wharasaio. Pai mai na tū la i le wharasaio ma ua te talo le mu atu i nei upu. Le atu wae, o te whaafetai atu ia te oi. Ina ua o le pei o isi tangata. E le pei fo'i o le la tangata o la fonga. A o tangata o la fonga, ua tū ma mau atu, e le mawhai o na tepa e o na mata i le langi. A ua pōpōlo na whatawhata, ua whape atu. Le atu wae, ia e alofa mai a te au le tangata ngasana. Se lau tolu sifuru ma le ono vi inga o le atua, ua saunia le e whakasā i sa mtau, e le taita inga a le sunga le whaafeangainga i a Julius Fruin, ma le whaletua i a Lenny Tully Fruin.
fa lo na mata upoiva foi upo luas ful man fa tau te lei loa ea o e tau sinio i le ala tanu e tau sinio uma i la tau ai maua le tali i le toa tasi ia fa apea ona o tau sinio ina ia o tau maua o le pale leo le manu malo a o lea fo e fetalai le atua i lana tusi o faalinga i le e ka le sie se mrana ia e fa maoni se ia o i le oti ona o watu ai lea ia te o le pale o le ola ai fa mele tusi o ia kopo mata o pe lua foi upe lua sfun male ono e fa apea o le tino ua oti ia pe a te a le anganga e fa apea fo i le fa tua ua mate pe a le aini ngā luenga e le na o le tātou fa tua manofo a o le ngalue e o fa tasi ma le fa tua ne o sauni mai le e fa kasa i mtau tu i fa la tai vi ingo le tua se lau lua sfur male lua
tai o e lua sifuru ma le valu, fai upu e sifuru ma le valu, ma le sifuru ma le iwa. Ona maliu ane ai lea o Yesu, ua fetala yatu ia te ilato. Ua tu ina mai ia te au le pule o malava i le langi ma le lanu langi. O le nei, ia o tau o atu e fai nu o malava masoo, ma papa tiso atu ia te ilato i le suafa le tamā, ma le atalii, ma le anganga pa ia. Lua se lau fast food ma le fitu, pi inga o le atua, walangi ina ele e whakasa mai si ufanga i whale la tai. Ele taita inga a le sunga le whaafea ngainga ia Andrew lau fiso, ma le whale tua ia whale upolu lau fiso. Tele ina tātou whaia wholafolanga, ai tātou tele tū mauai. Au lea ua whafola whaavai manino wholafolanga a lea tua, e ala ia nā whionga pa ia. E tapasai nā ai le savali a le tangata whaatua tua. O la le whaisa lambo, o au a whionga pa ia, o le suru lea ma le mala malama ia uwala uma. A whai o le a tātou sa au ni e whaise wholafolanga, ia whai ia taunu. A wau wholafolanga a lea tua, e ala ia na whionga pa ia, e mauti noa e tau nuu ma wha wau pea, se ia o le wha vavau. Se lau iwa sifuru malilima vi inga o le atua, mo langi ina le e wha sa i pata whale la tai, le taita inga le sunga le wha whea ngainga to ina ia sisa Samuelu, ma le whale tua ia atu lasi Samuelu.
Poli atu le anganga o le whaatai, i le pa ia o le pūlenga whale lantai. Lau susunga le toi ina ma le whalitua, whaapea fo i le au whainga luenga te tofi o e ka le sia ta itasi o le pūlenga. Ona o pese ma vi inga, ua langi ina, e sula i pea le alofa ma le anga le leio le atua. Whamanui atu tātou po kalame, i le pa ia o le pūlenga. Lau susunga le toi ina ma le whalitua, whaapea le au whainga luenga i whale sata itasi o le pūlenga. Manuia tele le whianga i aio se o tātou watu nuu, masau ninga i so o se whata whaitau langa i Samoa nei, ma atu nuu e mamau. Le a fo i se ngangana ua le tau tamaa li i lau whaafonga anga Samoa, ma tua atu i nā e māngalo ai se whaatau ba. Toi maua se isi whaapoponga le tātou por kalame o le i nā vivi ia, i le aso sāo mua mua. Tō wha soifua.